dem fahe abrahat ekadege fahanuge duisatta jamal ekadege fahana raddu kok ehem bes emagun hifeifawa takicche du kolluman amur kurobafiye den abdul muttalib ge fahanu e jamal takage makkayan arawadagen e jamal taki gefruge hadikamga haram gitire du kollaba uray shonhage mihuna mikhabarta devwa am dari nagen gefruge ariha badagen ekadege fahanu kurebi dua kuroba fahame makkage emme nagen rasun faba wadagen durduruga huri farbattahuge maccan ara tindu swanden tibba afuwe yerse amay sallallahu alaihi wa rasulullah fanagen amnatu gefanun innevi alaswe mi nukui mihunge terega mikona fanun beswiye dem fay tindu suma fahuga bre shonhage mihun khabar bediru alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil min suratuga bayan kuraba fa ewa fadai fil baga mihun halak kuraba neti kuraba afiye emihunge tereng maruno etibi yaman kare khabar quran dane mihkai emme bodu etuge eggoi kalege ayide mihune mi eggoi kalege delew kanoefa makka terega salam jahan eta duha kurune tiban kalege faanu tuppulu iruga eggoi kalege dekoda gannome mihin salama sallallahu alaihi itu rasulullah faanu hadis kurobate fahimi kantan hingwa fahu ehenihin rabinge veduga qurayshon hage mihunge qadar wakin ufuli izzeteriwe emihunan ahlullah yekiyam parafuwe salama sallallahu alaihi itu kalege faanu duniya faul kurebun gaibum alamatu wetereng abdul muttalib gefaanu dekoda ge huwa fin fulwe fahe abu bakr ibn abdullah ibn abil khaytham mikale gifanu ge bappa ge kiban riwakroba kamga abu nuaym idalwe abu talib gifanu wahakul dakkoni kon ehime timan kale gifanu ge bappa abdul muttalib gifanu bidalwe timan kale gifana ma birugana zatak ge hofene fenigin urayshon hage kahin kamje kairin hingejime e kamje gatuga bunefime aharin rega hofene dekifime e hofene ki ahuringe burikati ma bodu gahe falagin e gahuge kurita uduge kariyan aragin hingaje e gahuge gofitan hulangatai ira limdibigin hingaje e gahan arafa huri alikamaki iruge noorabure haddiha gune ginawgen ba alikamake adi aharin duti arbinai ajmin e gahadi mae sajide tirwe tibbe e gahuge alikan kulliya bakin boduwe hindu kolon tankole kudave mikahale wettake watiye gresh wanhage baku mihun egahuge gofitauga ediganigen maccan arara tibuwe ane baku mihun egas khandalan awdete emihun egahai gaibwa irak etanu falwan hanu monu riweti wasmir zuwanak emihunge burikata mugura lokone fassa nagala faye ahurembes egahun goippega hifeto addimakon ati noforiye adi bunewne kadege faanakat tiyakantawe nasibe nete aharin bunime nasib huri kombe kan heye bunewne aragin etibada mihunan non heye den sihigin heyaraje den fa ekahin kamjege birweliwe monu tagayyarwegen inde dannawa fiye kalige faanuge hofenfulu tiyi dekodagen etchikamga waniwiya kalige faanuge darinkure mihako duniyege masriqai maghrib milkuko emihikam mistakun bolemba kiyamantiriwan jihidane abu talib gefaanu vidalwe ekalige faanu miwakul dakwafa ahrinna dimaya vidalwiye emihaki darifulkam gaves vidani kannege ulun rangal kurate sallallahu sallallahu alaihi iturake gifan nabi kama da'wa kurabagin ulubi dwasorga abu talib gifan mi huwafen fulge wahakul dakwe adi mihun dannawe edakuni wiya kali gifan ekali gifan iman wani kiye betoy ekali gifan vidalwe ei hama hutur bahe dibdani tiye miwaka hama miya dadi eggota abu ali al-qirawani mikali gifan adi ehmaga kun riwa kurbafawe etak gotakun riwagin ba etak gina صح حديث توغا رواية بيه سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله فان حديث كوري بيه تيمن كالي فانو طاهر بگم با فيرين تكونگه بركت تكون طاهر بگم با انهن تكونگه مابن تك نقول بومگا فيلا ندمه تيمن كالي فانو بفا كلناي ما كمدونگه دمدون ارهوري مارس كلانگه تيمن كالي فانو ميرو باف مداندي مفدا ايتن حديثه مچك الامام حافظ الدين السيوطي رحمه الله بكالي فانو باكل دكوا فيدالوي سلاماي صلى الله عليه وسلم إتروك جفانو كافا كلون آدم جفانو فتاكين عيس كعبو جداري مرتا هميا اتبا ميهن نكي ميهن إيمان كما دين بريكن رغلا ثابت وابيك مرتاي عبد المطلب جفانا دمدغا اتبا هترو ميهكاي مدغا ميسابكن ثابت نوي كما ميهن كيبام بس دين بري كما إيمان كان نتكفاني غتكي ثابت نوي إكما اك سلاماي صلى الله عليه وسلم إتروك جفانو حديث فلغا ميوي من أصلاب الطاهرين إلى أرحام الطاهرات مي بسفلون إيجي كمكي إتروك جفانو إمها كابفا كلناي ما كمجنگ تريغا كافركو نوا كمي
أدي وتقلبك في الساجدين مئات ديها باي معنى كي اسميه عبد المطلب غفانون هنوي إبراهيم غفانون ملت غاكن إكلي غفانون أولوب ماي بسفل تكون رنگلك إنجيو نواكتكن إشارة كربا الإمام البوصيري غفانون همزية غا كيوافا ويو لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء دين فاي سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفان دنيا فارو كربهم زمان غايبين أومون عبد المطلب غفانون مخزوم فيك عمرو فيك عايزو فيك عمرو دي فاطمة تاي كان بلوا إكواناغ بندفرون إكجي غفانا أبو طالب غفاناي عبد الله غفانا دي بوداغن فيه فهمي عبد الله غفانون نيكوري فلك محمدي ينور فول نقول وجه عبد المطلب مي دبي فرونغ كوريغا إهوننغ فدان إتا ميهكاي كاين بلواغين إتا بيفلكو ليفاوي إكجي غفانون بيفرون كورين ديويتي كماي فريهم كمغا إمي أراه النبي عبد الله غفانه عبد الله مي نمكيس زمانوغا ميهونا كيا اولو نمن نونه إكلي غفانن مي نمون نندبي عبد المطلب غفانن إلهامكم إنجي وداغت مكونه عبد الله غفانن عمر فرون أثار أهرو تيرين إلنوير إكلي غفانن ريبت كما فريهم كمتكا زمانوغ غريشون هاغي زوان أنهن تكونغ كيمين إكلي غفانن إتن أدغوتكي فرهم فرافيه إكم بدونغ كانتتكون أرهوري مارس كلانغ إكلي غفانن ركا كرب مي فهي إكلي غفانن ركاتي كماي ديرتي كماي وشياركم مولي إكراغا مشهور وجه آمنة غفاناي إكلي غفانون كاوني كوربو عبد المطلب غفانون إكلي غفاناغن بداغ دوه إما غمتين ويس مستدي كماي ديويت كمغ ويري إتن أنهنكو إكلي غفانن هرولي كاوني بلدواغتون إدي أولنوه فهي عبد المطلب غفانون عبد الله غفاناغن مصيو غفيك زهرة غفيك عبد مناف غفيك وهاب غاتا بداغن وهاباي إبفا وهاب دي آمنة غفاناي كاوني كوربا فيه سلاماي صلى الله عليه وسلم إترك لي غفانو نور فرو آمنة غفانو كيبيا نقل وجه إريج آمنة غفانو وفن فرو دكوداغتي إكمناغ أريهن ميها كواس دنيوي يتيه كوناتي آلات وإنوي ميومة نبي كلي غفاناغ النبي إكونا آلات وإنو مكم إهن أنهنون دبي إبس أندغولي تراري دبوري نغر نوتي عبد المطلب غفانو زهرة وانهاغ أنهن صاحب كاي عبد الله غفانا كايوني كوريبو مقصد كوريبو سوبكي إكلي غفانو دترك يمن كري بداغين توراتو دن بيكجون كوري بدو ويگمبا دن بيكجكو گيگا هونونيكو එමියකු දන්නවා ෆියේ කලි ගෆාරුන්ගේ ගුණවන්ත තිමන්ගේ ෆරාසතුන් බෙලියා කියතෝය තිවනායකී ෆරාසතුගේ ඉල්ම වර මොළුමි හකීමේ කලි ගෆාරුන්ගේ මෝනුෆුල් මතීන් වරබ්බඩු කමිගේ අලාමැත්තන් එබ ෆෙනේ අබ්දුල් මුතලිබ් ගෆාරුන් විදාවියේ ආයකේ අවරකම් ගාන වා කොම්මෙතනේ බෙලියස් ෆරවාජේ නැතේ දෙම් මිමිහා වර බදාෆා දන්නවා ෆියේ කලි ගෆාරුන්ගේ එංගතුගා වනි නබී කමේ අනින් අතුගා වනි රස්කමේ mi dekamon komme kamen me zuhratun hayai gulige noni annane kamakan aharmenge fayfatakun nufene fay kaji gfanai ewan hayai gulme betoy kaji gfanu noni ke vidalu ima emiheku denneviye kaji gfanu de mihaka kayen ballewani nama e wanhain anhen sahibak hodwate mikamataka efo kaji gfanu zuhratu ge fui abdu manaf ge fui wahab ge di hadatai kayen ballewagem fiye mikawanage bandfulun hamzatu ge fanai abbas ge fanai صفية كيون عنهم بيفلكاي دبوداغن فيه دين عبد الله غفاناي ميهكا كاوني كربان ومن بس هما ابن هايم بيكم جو خيار كربيه ادي ادوسورغا قريشون هاغي كاهن كم دي يردان كو غوافيه قريشون هاغي ميهنا بيروير كم خبراغين ان ميهكو اتويدان غايبجي ميهكي زهرتون هاغي انهنكه نوتا ابن هاغي انهنكو ويهانه داريكه بيواهكي بس وني ميهمගේ මෙදුගා මෂහූර් වෙගින්න adi යමන් කරාගේ කහින් මීහාවස් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆාන දෙන්නෙවියේ තිබා මීහුගේ තිරේගා නබී කමකයි රස්කමේ ෆාළු විදානේ කම ෆෙනේ ඒ දෙකන්තම් මේ ෆාළුවාන් හුරි දෙමනාෆ් එබ්ගින්න බිබහුගේ මුරාදකි කුසොයුගේ ෆුයි zuhratගේ ෆුයි අබ්දු මනාෆයි කුසොයුගේ උෆන් අබ්දු මනාෆයි දෙමනාෆ්ගේ දරි කොල්නේ මිකන් කමට්ටක අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානුන් කෑවනි බෙල්ලිය මතයි එකලේ ගෆානුන්ගේ දරි කලුන් කෑවනි කුරෙවම zuhrat වන් හඛියාර කුරබියේ دين في عبد الله غفانون آمنت غفاناي كان بلواغن فا ماك گنا دستك نوي قريشون هاگي ميهونگه غافجايگا سام كريب يفال دترك نكو وداگن فيه مي دترون كجي غفانون امبري وداگتي آلاس كمفل جيگن مديناي همي وداگن آلاس كمفل كانت براوگن مديناغا تيبوا كجي غفانونگه بفاكلون عبد المطلب غفانونگه مافرگه بودبيبنگه غات فابا وداگن فيه مي غافجا مكاين اس مي خبر دينمون عبد المطلب غفانون إكادي غفانوغي دوشي داريكادون حارث
مدينة فنوافير مينا مدينة بداجين يرو عبد الله غفانون أوهار فستان لوافوه مي خبر مكاين يوم آمنة غفانون برن هتام كربيه مي ليال مكي هتام أجتريغا آمنة غفانون بداروي لمكي عفا جانب البطحاء من آل هاشم وجاور لحدا خارجا في الغمائم دعته المنايا دعوة فأجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم عشية راحوا يحملون سريره تعابره أصحابه في التزاحم فإن يك غالته المنون وريبها فقد كان معطاعا كثير التراحم ما رسكلان رسول الله عبد الله بن عباس كمان جوابيه عبد الله غفان أو هاروي هندوغا ملائكة بيكل ما رسكلان كبير مناجاة النبوة إيه أرمينك صاحب وانت إله وانت كذا كوي إبسوامينك نبيا يتيم بيفلوكم غا إجيه إبسوامينك دين وديكتم بدوكم بيمه فما رسكلان إبيكلنا وحي كربيه تمن سوامينك كذا غفان ركاتير وديكن نصر دبا كلمة كبيكلون كذا غفان مچ صدواكيوا كذا غفان نمفلون بركالي بيته ما رسكلان رسول الله جعفر الصادق أريهوغا دنيونه سلاماي صلواتي نبي كذا غفان يتيم كربوني كيه بجنتوه كذا غفان بدارويه أي إسوامينك نبياغ مچ إبس مخلوقكو حق نوت متكيا عزت تريكي كلام عزت الكربا فيه وكان ميستكون دينغت متكياي يتيم نتا فقير نن كذا غفان التكاوس ميهن رحمة تربي ورمته دمفي سلاماي صلوات الله إتو رسول الله غفان ما كمبلون كذا غفان أجن آلاس وإنبي نومه تريغا إكوناغ خوفن فروغا إكيك نبي بيكلون إكونايا زيارة كربا وفاور كم خبر دبوه ركاوم دوسور غايبين آيرو وفن فروغا ميها كويس دنبيه كوناغ داركلون ركاو إجيا كمنا مفدام بدالو واتوه وعيده بالواحد الأحد من شر كل ذي حسد دين داركلون محمد نندباتو ما رسكلاغ رسول النبي عبد الله بن عباس غفانون كيبان ديواغين بيه سلاماي صلوات الله إتو رسول الله غفاناغين آمنت غفانون آلاس وإنوي ريغ علامة توترين بي كمكي ورأس وانهاغي ميهونغ صوفا صوفيتك هما ريوتي عربي بهم إريغا واحك ديكيو أدي إتكتي عمد برسول الله ورب الكعبة ميهن كيا أولنو أدو ميهونغ هو دنيا رسرس كاليونغ تخطط إري إكول كولون جهونه كعب الأحبار وكمان ديواغين بيه إريغ فتيوغا دنيا تنتانغا بهتكينوا بوريتي بدوتن إكول كولون جهونه مفد علاماتن إكلي غفاناغين آمنت غفان ركابي ريغا وسفاروي صحابي جنوا سندكم الحاكم رواك ربته سلاماي صلوات الله إتو رسول الله غفان أصحاب بيكلون إكلي غفان أريهوغا دنوه تمن بيكلون إكلي غفان خبر أنغوا باللواته حديث كريبيه أنا دعوة أبي إبراهيم وبشرى أخي عيسى تمن كلي غفاني تمن كلي غفان بفاكلون إبراهيم غفان كريبي دعافله أدي تمن كلي غفان أخو عيسى غفان الدنيا دبي وفاور كم خبر ميا تمن كلي غفان ما كمنا تمن كلي غفاناغين آلاسوي إنويده ديكوداغي كنتتو تريغا وي إكوناغي كيبان فالوي نوركم سام كراغي بصراغي غندورتن إكونا ديكوداغتي أدي تمن كلي غفاناغين ركوي ريغاوس إكونا إفدا كنتت ديكوداغتي سلاماي صلوات الله إتو رسول الله غفاناغين آمنت غفانون آلاسوي إنوي أهركي وهابري كما تنوسكم أهركي ورأسون هاجي ميهم إيرواني ولا دتي كماي تدمر حاجة آمنت غفانون آلاسوي إنما يكو تياغي كان آس ميستكون تنوس كان لبيجي سلاماي صلوات الله إترك لي غفاناغين آمنت غفانون ركاوي أهروغ تريغا دنياغي ترين ما بندوي إبس أنغنك ما بندوم غصوبون دتي كمكاي ديركم نجبير أهر ما بندوي هم إكاكو أنغن كجكو نمي بهامي سلاماي صلوات الله إترك لي غفان ركاوي رواني ختان كري بيجنة باي رواية حدوث في دوه عبد المطلب غفان إترك لي غفان ختان كري بي كم غاوس منوي ما ترى صحكم بروجن مني كريم ميبوني بهيو نبي بيكلون كري ختان كري بي كم حال كل غا دنيا فال كري بي بيكلوني آدم غفان آي شيوث غفان آي إدريس غفان آي نوح غفان آي زكريا غفان آي سليمان غفان آي يحيى غفان آي هود غفان آي صالح غفان آي لوط غفان آي سام غفان آي شعيب غفان آي موسى غفان آي عيسى غفان آي حمدلت غفان آي يوسف غفان آي أهر من كو محمد نبي كذي غفان آي صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين سلاماي صلى الله عليه وسلم إترك كذي غفان الدنيا فالكوري في هندوغا بمجة تريوه وداغن نبي كان يبرغ إنجيل فول تشهادين إنجيل فول منوي لبواغن
sajida kurba hal kolge ibnu sa'd riwa kurabati salama sallallahu alaihi rasulullah ifan hadis kurebiye timan kaje ifan ga makamana timan kaje ifanagen rakkaw vide ekamana feniwadagen alikamakun busrage gandortaka dan dikwadagate amnatu ifanu ikiban diwawigin ve timan kamana kaje ifanagen rakkaw vi hindu kulliyaka ajivigin dia nurakun mashriqai maghrib ajive sam karai gandortakai bazar ta fevne busrage magmati gawa jamal tawge kandrataka dan dinduhime al-allamatu zurqani ge mawahib ga bunu biye mi nore faaluwe mi alikamin aragen diumi salamai sallallahu alaihi iturukale gifanu e noragen wadagen nevi e norum bimge ahli medina tedumauge alikan libi kafir kamai shariku kamge andirikam fillevi noruge macca ekale gifanu duniya faalu kurevi hinduga maras kalyange kurevi isharat ke mikamge macca kirit qur'an ga oik miayatun dalil we me qad ja'akum ham karwarun tibamin ge gatan atuje من الله ما رزقلاك كبين نور نوري وكتاب مبين بيان بجن بافتكاي يهدي به الله ما رزقلاك اين تدمك دكواني من اتبع رضوانه اسوامين رسوا غتك تبع جميعك سبل السلام سلام بمج مكتك ويخرجهم اميه نروا من الظلمات انديركم گترين الى النور عليكم باذنه اسوامين اذن فلون ويهديهم إبيهن التدمغ دكوا إلى صراط مستقيم سيدا جنبا تدمغ سهيلي روا كربيه سلامه صلى الله عليه يترك لغفان دنيا هم فعل كربي وقت واكل دكوه ام فرتمه بدالوي بسلكي جلال ربي الرفيع مي بسلك معنى أورين حدوا بدو كربي ماتوير مارس كلانگي كيري تونت مي دين الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا مكلمة بدالوية دم واكل دكوي عمر فلون نوامس فريهم ويريجي ميري كلي غفان فرتمه بدالوي بسولا كيوس الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا مكلمة كيو عثمان بن أبي العاص مكلي غفان ما كمنا يكمن روا كربته سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفان ركوي ريغا تمن كمنا إلكوي جيغا إنبي مه فاي آمنت غفانو بنفلغا ريهين هيفلو بدالويما تمن كمنا إنبيه ඉරුකොලකුම් වීය නොවීය නේගුණේ එගේගේ තිරයන් අරාගෙන දිය අලි කමගේ ගදකමන් තිවන් කවනායකන් එගේගේ තිරයකුන් එච්ච නොෆෙනේ තිවන් කවනාය ෆෙන්නනි උඩුගා හුරි තරිත ගායවමන් බොරෙතිවමන් අන්නාතියේ තිවන් කවනාගේ හිතන් අරේ මිතකෙති වෙට්ටෙන් ඔලෙනී බාවේ මාක ගිනේප්සකේ නොනිස් තිවන් කවනාගේ කම්පතුවා ජෙහුනි වල්හම්දුලිල්ලාහි කසීරා මිෆදා මිහකු කියඩේ මියරු කම්පතුවා ජෙහුමන් තිවන් කවනාය බෙෆායින් ගේ ෆිලාජේ ඒරු ආම්නතුගේ ෆානු රක්කාවේ හුරිහා කමෙනි විජ්ජේ den aharmen awsahan edari kajunna esfinnaji hidanetiwe bodu rikabiyege daraliyewe mi fatihai dadi kairige rangalan aliwima beli iru rikabi yoti defali wefe ekali ifanun onnevi uruti yamatinne abdurrahman bin auf ge makamana ikben dibawgin we ikamana bidaluwiye salamai sallallahu alaihi itu rasulullah ifan rakawi rega ahurin etanga inime ituru ke ifan furtame tiriwe odagati ahurin ge ammachate den onnevi bimmacha tiriwe odagin sajidage ما هرو ألكم رحمك الله غواليون أدين إبنه كوميكس آمنت غفارونجي كبياكم بيفلك ركاومجي إبس أسري إدر كلونجي كبياغا إبس كوني ميدين وي فول وني همية تركوري بيجنة ختان كوري بيجن ويميا هيواني ميهك فيمبروا تيودوا أندون ألو آفاوين هتر مسوي كجين هنه ميواهك مشفاية كيون كمناي كبيان إتا ماكون رواغين وي إكيكي رواغا كودي خلاف هتغس واحكاية ماغن وكتشك مواقتوge maccan ishare kuraba al imam al busiri gifan hamziya ga kiwa fa we shammatathu al amlaku id wad'athu wa shafatna bi qawliha ash-shaffa'u mibatuge maunai ikali gifanagen ekwana rakkawi wagutuga malaike bekalum ikali gifana rahimakallahu we dannawa he du'a kurbuwe e rakkawumge tirega kantan hi goitta shaffae kiyun kamanage basfultakun ikuri bayantakun aharmenna egoitta neegi tibuge bayya bes kurbafiye mi salamai sallallahu alaihi itur nabi ka igfanuge makamadun amnut igfanuge kibain eta gotakun riwavigin be timan kawna afana rakkawumge veembar fu atuje hindu timan kawnaaya fenoda gati kaduru ruttake pada diu anghenu taike sifa emme ikkahadai abdu wanafuge anghen dalinaaye mi kambalun nabure wakim mono ali riweti bayak timan kawna dikore nuganwa me mi ba mihun awas ahan as timan kawna watada fuwe etren ekakwas emihai gayat timan kawna lakkul lafiye ane bekam de timan kawna
qadahay dikru bafa awan hippwada bahre bunefiye tiwan kawana echen hippe viru ei fenabure dia kirabure hudu ganfenabure fini maamiyabure foni ichike dimfe ebe ekambedeku tiwan kawanage banfulga appru firma dabwafa bismillah ukhruj bi iznillah bifadain kiwafiye den tiwan kawana esevi eder kalun kimbi hiflen elubi arfula ecce vidalu yarfula etam mitanun rahimakallahu e gowadi adaye kulliyakan aragindi ayyige gadakamu timun kawanaya duniyege etam mitanu hijabtan negi fenna farafiye ekkada mihun awaswahan ngagin fuwe timun kawana vidalu imetiya be kamalu naki kombe akima hiye etanun ekak bunefiye nahnu asiyatun ra'atu fir'auna wa maryam ibnat imran wa haula'i min al-hur al-hisan timun mennaki fir'aunu ge ambi asiyatu ge fana imranu ge di maryam ge fanaye mitibbevi riwet wegemwa hurul ainun ne aditiman kawana bodu wegemba tin dida deke wada gatime eddida huri mashriq gaye aneddida maghrib gaye aneddida huri gefulu gamati gaye adi mujmaratakin hifage mirwas duwatake tin dun alamunda bayak deke wada gatime muhammad gifanagen urtakai bintabuga hingawale bahre gwale onu aden eswime den ballawale bir timan kawanage darikalun hiniwarna kurabagin onnebiye den reganduga no bajambigin awsoha rikabi matin jahafuwe dannay ezmanuge arbiinge aadeki reganuga vihafi kujjaku duwajuge alikan monis kujjadike lobawanti mihun kure mihakwe kujja nobelme bajafi nama kommes aybebe esfinna jehi mibawatu kommes komme jidane kamga emihun hikurete demfe fatiswe alivima miba mihun rikabiya beliru rikabi yoti hamiya defali fe iturukele gfanun onnevi riwetikom matiballawate den amnat gfanu abdul muttalib gfanu balafa nubafi ero kele gfanu hunnevi gefruga alihuga fatihuge tawaf kurabate den kele gfanu badagin bedi wadaga tun amnat gfanu bidalu biye e abdul haris gfane kele gfana mil badage darkalni ajab kantattakin huri befleke abdul muttalib gfanu si wadagin bidalu ye anika gunanta furihamiyan huri adamge dariyakan wanitoye ekavana bidalu ye nuneke ekamaku milakkamu terega kantan hi magmagi mihiri mihen bidalu ewa hakfulta dakwa fiye den darkalun gennawa abdul muttalib gefanuge appla debma fulu demeduga bosdeba darkalinagen badagin gefuluge tere bedodagin hunnawa mifadain shukr kuraba dua kurebiye alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardani qad sada fi al-mahdi 'ala al-ghilmani u'idhu billahi dhi sultani min hasidin multarimin ayyani den darkalun goagen badagin amna tufana debafiye Ashkuru mat gifanu ge kiban diwagin wev salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gifana gen rakkawi rega iblisan erega alamata fenigin gadwe gemwa adakun herigin fiye dimfa enage laskaru evima e shaytanun takabune fiye teba mihun dene tibuhe teba mihun ge kantam molin fasil kollane miheku mirega duniye ge tiriye faalo ije awa duniye ge komme rakkum matikandi ginnare dem miuren gena matitawga wasganna mungos hijaz karain gena matiga wasgen fa bune fiye mikame miyofu duni mitanune tiba mihun tibete aharengos ekujjage hituwe seriyak kommes khalalek nota khabade viddeto balafa anna hutime mire nuikame dem fahakunne nuwevene dem fay iblis makkay kariyego situru kele gfanu wa hisaba gaibigen daniko jibril gfanu faywan pulun koppa jibima gos vettuni adanase dem mitanun heriga tima minage laskaru evima bunefiye dene kurakaten hama ehen iblis kame nete dengoy kamaki ehem mihunge hituwe seriyak ekaje gfanu macha hasada veikam bedduma ekaje gfanuge unganna debbuntakai mistakun durwane ha gottan hodume maris kelange rusunnevi abdullah ibn abbas gfanu kibain riwawiye ekaje gfanu vidaluye shaytanun tak mathiri wegemwa urtakan ara etantanga malaikatun eke kankamge wakain tasbih vidaluye ulubwa tantanu khabartan hodagin as bimugatibe kahinuna bonedi ulete den ekahinun mistakunnan ewahaka wahakayai evrenge visnumai fikurai olwa masuni koggen anga olumun evrinni ghaib danna bayakumga mistakun hallagin ulete isa gifanu duniya fonu bumun e shaytanun taka tin udakan erum mana kure vije demfe salamai sallallahu alaihi rasulullah gifanu duniya fal kure bumun shaytanun nan egota khabarta libun mulim manawe bandu vije fa ein shaytanak ulwe kariyan ngajiya gini hileyakun jehi e shaytana andade salamai sallallahu alaihi rasulullah gifanu rasul kamagin fonu bewna dosoruga mikantan adima gina vije salamai sallallahu alaihi ituru kale gfan duniya fal kure biwahakain ezmanuga tibi
තවරාතුගේ දන්න බේකලුන් නායි ඉංජීලුගේ දන්න බේකලුන් වාහක දික්කුවේ ඒතරේ මෑරස් කලයන් රුස්සුන් දෙවි හස්සාන් බොන සාවිත් රිවාකුරේ විවාහක වේ එක ඉග්ෆාන් විදාළු වීති මං කල ඉග්ෆාන්ගේ අමරුෆුන් නොව අහරු නොවත හැන් අහරුවේ මීහුන් කියාත කිච්චායි ලොලුම් ෆෙන්න කන්තන් හදාන් හොරේ විස්නේවර්ති මං කල ඉග්ෆාන් හොරි වෙෆේ එද්වාක මදීනාගා උලේ යහූදීන්ගේ බෙරියකු උස්තනකන් අරාවරේ හරේපතේ ලවාන් හෙදීමා එතනන් එවි මීහුන් තකු එතිරේගාති මං කල ඉග්ෆාන් උස් දියාමේ එමිහා ඒ යහූදීන් තක ගෝවා ගොයකි තියබෑමුන් දෙන තිබූහේ රේගා අහමදු ගෙෆානුගේ තරිය රාජ්‍යයේ මිහින් කියාගෙන් වාහකතකෙ දෙකියේ කඅබුල් අහ්බාරු ඉක්බෑලි වාගෙන් බේති මං කලි ගෙෆානු තවරාතුගා ඔබා කියවීමේ අරහුරි මාරස් කිලාගේ මූසා ගෙෆාන මුහම්මද් ගෙෆානු ෆාල් කුර්බානේ වගතුවනි අංගවාෆේ ෆයි මූසා ගෙෆානු කලි ගෙෆානු කවමුගේ මිහුන බිදාලු වියේ තියබෑ මිහුනන් එගි කරවරු එගෙම්බා එහෙර ෆෙන්න තරි එහුරි තනුන් හෙජෙමුන් ගොස් එවැනි බුර්ජක වන්නරේ එයි මුහම්මද් ගෙෆානු රක්කවානේ රේ ෆයි මිකන්තකි බනි ඉස්රායිල් බාගාගේ දන්න බේකලින් මෙදුගා වාර්තවමුන් හිඟවුන් අලාමතිකේ අරහුරි මාරස් කලයන් රුස්සුන් දෙවි ආයිෂත් ගෙෆානුගේ කිවයින් රිවාවියේ එකවනා බිදාලු වියේ සලාමයි සල්ලල්ලාහු අලයිහි රසූලුල්ලාහ් ඉග්ෆාන් දුනියා ෆාල් කුරේ zamanuga තිවි එත බයකු අහර්මන වාහක කියාදේ එද්වස්වර්ගා මක්කාය ෆාබාහුරි යහූදීන්ගේ බොඩු දන්න බේකලකු එද්වාකු හෙඳුණු තෙදුවකින් කුරේෂුන් හැගේ මීහුන් මජ්ජිස් කොන් උලේ හා තන්තනන් හිඟා එමීහුන් කුරෙන් අහම් පරාෆියේ රේගාත් යබෑ මීහුන්ගේ තිරේගා කුජ්ජක් ෆාලු විජෙහියේ එමීහුන් බොලපතේ අහර්මනක නේගේ දෙන් එමිහා බුනියේ තියබෑ මීහුනන් අහුරෙන් මිබුනා බස් දස්කොන් හදාන් කුරාට මේ ෆහු උම්මතුගේ නබියා රේගා රක්කා වෙජ්ජේ එබේ කලෙක් ෆාලුවානි තියබෑ මීහුන්ගේ තිරේන්නේ එබේ කලිගේ බොම්ෆලිෆුල්ගේ මතීගා රිවිති ලෆින් හුන්නානේ ඒ ලෆුගා අහෙග්ගේ හොලි මතීගා හුන්නා සිෆේ ලෝරි ෆුල්තකින් හුන්නානේ එයි නබීකම්ගේ සික්කේ එබේ කලෙක් මච්චන් හොරි අනිත් දලීලකි එබේ කලෙක් දෙරේ දෙදුවා වාන්දෙන් කිරුපොදේ නොහිප්පවානේ මිහුරි අහර මෙන්ගේ මුස්කුලි ෆයිෆතුගා හුන්නා ખબરතකේ mi khabartake dogen numane demfe qurayshon hage mihun hedun koluge majjistакум waki waki wegin emihun geegiyak gos ajabikamga geegek ahuj werin gatuga miwaga dakkam ferafuwe waran awham ba mihun abdul muttalib gifanu gandoruga rega beflak rakka veji kamga khabar divije dem mi ba mihun kur bodunga bakumihun mi khabar jibigen uhaveri kamge baddalwan abdul muttalib gifanu gandoran hinge jawwe emihunge kiban ekje gifana mi khabar dibada gatum vidal veje නිකන් තියබෑ මිහුන් එකජේ කිය මිඛවර දීබදාසේ මිතනුම් බයකු ගොස් මිකජේ ගාතුගා මිවාහක දෙක්කම බොනෆියේ තියබෑ මිහුන් තිමන්නාය තිය දරිකලුන් දක්කාලන් හිඟා බදාසේ දෙන් අවසවන් මිහුනා එකුවා එකජේ ගතුවේ දෙන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානු විදාලුවකින් මි දරිකලුන් මිබෑ මිහුගේ මජ්ජිස නෙරුවාෆියේ එකජේ ඒ දරිකලුන් රංගල බදාපා හලේ දාගෙන් පා හේබජිවකින් වෙට්ටිජේ එතම රෝගා ආම්නත් ගෆානු ඒ දරිකලුන් නාගෙන් දුව වඩාගෙන් ෆිලා වඩාගෙන් ෆියේ එතාගා ති මීහුන් එකලියගියන් එකේකි ෆරුවා කුරණිකොන් ඒ අරාගෙන් තෙදුවේ හොදාම් ෆරාෆියේ එමීහුන් හලෙලාගෙන් බුනෆුවේ කලියගේ නොබෑ කමායේ කලියගේ තියහර වණී කියෙන් හෙයේ එකලියගේ බුනෆියේ ගින්නාසේ අදි එෆහල් දක්කාරේ ඒ සහරෝයේ මයිකලාගේ ගන්දී බුනමේ බනි ඉස්රායිල් බාගා මීහුන් කිවයින් නබී කමායි රස්කම් වා හිඟ ජිතායේ තිබෑ මීහුන් තියතිවි වරන් උෆලුන් තායේ මෑරස් කලියගේ ගන්දී බුනමේ තියදරිකලුන් සලාමතුන් හුන්නවා බඩුෆුල් වෙජ්ජියා තිබෑ මීහුගේ මච්ච සියාසකන් දක්වා දෙවානේ හමදේගේ කීර්තිකම්ගේ අඩු මස්රිකී මග්රිබ අරාගෙන් දානේකන් කරවරේ මිවාහක වාගදී රිවා කුරබා ගොතුවා බුනුබේ එකජේගේ නමකි යූසුෆේ එකජේගේ එදුවා ෆහුගා මජ්නූන කව්වෙකින් උලේ මරුවිය දෙම්ෆේ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානු මිෆේනි වඩා ගන්නවා කන්තකාහුරේ හිප්පල නොතනවස් කම ලිබි තෝයිෆුගා හුන්න ඊසය නම් කියේ රාහිබකයි වාහකුළු දක්වා mi khabartan aswa lebban badaganwa hippul jehije mehni mi aisaki moli bitangaluga mashhur wegemba alweriyeke tawratai injilge ilma bodu wegemba mihemme arabinge mihun enage kariya buddhi ahan bali bayyai meduga du'a kurwan beswarwa ahan gosule mihike demfe mimiha inna faldi dorak abdul muttalib gifanu badagin doruga hama taki devum etereng aisu gawadiye kali gifanun edari kalunge bafa kalun kamga ware ahoden tiba miuna khabar didi hunna darikalun rakka veje den dorhulwa dafa bunefiye e darikalun rakkawamge tari rajye elli dunidandi sidaves veje den e darikalunge alamataki detin dohe waanin kirfadu nohippawa kuda alas konfliga ulwane den fasiyaflu vedane kaje gifanunge duuflu rakka kurabare kaje gifanunge qawmuge mihu vetiren ebbes mihuge gatuga algon midannawa wahakata nodakaware mihini ebbes mihaka hasdewe novevara ikade gifanai hasdewe vevene den avas wegen rafa bada gannawa
ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ಗೆಫಾನು ಅಸ್ವಾಫಿಯೆ ಎದರಿ ಕಲುಂಗೆ ಉಮರ್ವಳಕಿ ಕೊವಾಹಯ್ಯವೆ ಇರುಕೊಳಕ ಹುರಿಫಾ ಐಸ್ ದೆನ್ನವಿಯೆ ಹಿತಮ್ಮೆ ದಿಗುಯಸ್ ಹಜ್ಜಿಯಾಗೆ ಮಚ್ಚಕರೆ ನುದಾಣೇವೆ ಎಬುರೆ ಮದು ಒಣಹಿರಿ ಅಹರಿಗ ಅವಹಾರ ವಿದಾಣೇವೆ එකද ගෙෆානුගේ උම්මතුගේ ගින මීහුන්ගේ උම්ර කීවස් ඒ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානුගේ කිබෑන් දිවාගෙන් වේ එකද ගෙෆානු බිදාලුවියේ අහුරින්ගේ අබ්දුල්ලාහි ගෙෆාන දරිකලන් දිබඩාගේ රේගා අහුරින් ගෙෆුල්ගේ අරිවුගා වලිකෝ එතාංගාවා බුදුත තෙලුයි ගණකින් එකොල් කොළුන් ජෙහෙ පරාෆිය එතම්බලු ගෙෆුල්ගේ බික්කොල්ගේ තෙරෙන් ගද අඩෙන් ඉමෙන් පරාෆිය වුලිදල් මුස්තෆල් මුඛ්තාරු අල්ලදි තුහලකු බියදිහිල් කුෆාරු දෙන් අහුරින් අවස් අවහ ගෙෆුල්ගේ තෙරේ නුකිතන මිහ ක්ලාස් මුනෆියේ ආම්නතු ගෙෆාන් රක්කාවෙජ්ජේ එක මනා කජේ ගෙෆානක් එබ ගවාලබත දෙන් ගියද්දියේ සියරතුල් හල්බියාගා රිවාගෙන් වේ උරේෂොන්හාගේ බොඩුන්ගේ බයකු සලාමයි සල්ලල්ලාහු අලයිහි ඉතුරු කලේ ගෙෆාන් රක්කාවි රේගා එවරන්ගේ බොඩු බුදිගේ කෑරීගා අයිදෙකොන් ඔළුනුවේ එවරන්ගේ තිරේගා වරකත් බුනු නෞෆලායි زيد بن عمرو بن نفيلاي عبد الله بن جحشاي مفد ميسميهم වේ فهم باميهم افارق ابدو اكاريا وانغير بدوتي ekol kolun jehbe emihum mikama hayrambe e budu naga hamya bahatta afuwe hama behettumun anikka vetijje migota timfaru hada vettunima miba mihum bonefuwe mi boduwegen wa ajab kanke den miba mihum birweti wegen timfame me tiren ekaku kuriyan ara e budai zuwabdi lemen hadagen kiyafiye mi lemga ekujevgen wani iba swaminge alamena kofaye odigati toye nota alamenge kiman adab kuda kure vevni toye mibawatige basteike mimihage len huttun sana buduge tereng gadwegen wa adakun jawab difiye taradda li mawludin adaa'at bi nurihi jami'u fajajil ardi fi ash-sharq wal gharb mifade eta wahake kan ishare kuraba al imam al busiri ekage gfanuge hamziya ga bidal ifawe wa tawalat bushra al hawatif an qad wulida al mustafa wa haqqa al hanaw salama sallallahu alaihi wa rasul ifan duniya faal kurbiren fatagin tinde tindwa waande makkage bingada gudun ara zalzalaye vatiye makkage mihum birun ulnuwe ere madaine ke rafgawi zalzalayakun kisra anu sherwange koyli irigin hingaje e koyli irigin diyaki e hedifa huri derakamakun none adi adaddan bis e koyli ehuri fennate farisin alkan kula ajifangalu evren anda tibbame kulliyekan nivije miwahaka faris karage mihum kisra diefuwe eru mi ajifangalu noni andata dihas aharu wejje e ajifangaluge terega diri ule ajifanum heddivigen ba de harfa wes egawe adi eregame sawate wikie tangawa bodu kore mulin fen hindi hikije mi koraki efratun ane frata kudibaruge nafaharuga dasuru kura koreke ekaraga hori kisrage amilak viwahaka jefiye denfai kisra anu sherwan midwo hendunu eras kifanuge darbaru am ikkuraba takhtuga itin wadagen bidalu biye rega timma nikfanuge koil viragen gos koiluge matin saada kuribori vetije etambalu eri gudumge sawuntima manikfanuge istarifulga mihunna izzeti taaj vettu nives bimachere dentima manikfanuge khaso darbar kurabba tan bedewadagen iru etanga era ma takhtu oti ekol kolum vettife iru erima nukunodagen tana applangeli city mihira fennaniye ekaki farisin alkan kura ajfan niunu wahake anikaki iliyage verimiha fonu city eke miga milti sabate kiye bodu koruge fingalu hindi molin hikunu wahake sham kerang a city ga mihuri wadi samawati kiye rak khandagin adiyak gos etam fengada kavve tabriyatuge bahayratum fenghindi hikunu wahake mikan kama medugati ba mihuna fennani kom buddiyetto nota mi kon kamige alama takitto bejuma tioma nikfan mi majlis kurubagin te ba mihun kiya etchen ehoma kamfepru debagin innevime mihem bidalum farisinge dienuge emme bodu veri mu bazarnu danna afiye maras kedang manikfanuge kanta sulha kurabba nasru debande be algondu rega dun huwafenaki ajabe fada huwafenaki e huwafenaki gadafada ottaki goyagin a arabi astaki dijilat koru kadatko faris kariyan ara fetrijatiye den fay mi darbaruge bodum mikan kamai ajabe wahaka dakka ba mihuna feronu magaki mikanta ki duniyan annangule bodu egenba inqilabege macca fenna ala amataki kamge adi kommekas mikanta ki arabi barruge faratun hinga kamik kamge mihem bir arabi barruge wediyaka farisi dawlatuge faratun hunnevi نعمان بن منزل رسكفان خبر كر باغين عربين ترين برت المورين جنوا خبر بلوان بي كم گئے می دربار کے میہن دنوتے عربی نکی مزاجات کنتوے خبر ت دنانے بیک دین فے کسرا انو شروان نعمان بن منزل میمرون فکولے دی وافی رسس کجونگے وری کسرا انو شروان کے کیبائیں عربی برو کے وری
Nu'man bin Munzir angowame manikfanu ge verikam ge dargawa bodati almerin hoddawa tiwa manikfanu mi aswan uluwa eche nuwasonis emiyeka kurin egigen dannawa faane fada ilmu veriyek tiwa manikfanu gariya fonu bare demfe Nu'man bin Munzir uluwagen fenewdagati emme gina ilmu danna mihakan huri mihaki Abdul Masih al-Ghassani kamge minayaki umuru sateka fansas ahar wefawa mihike ekamaku miha emme rangale harigandu gadapade demmi Abdul Masih anu Sherwan gariya fonubafiye mina ais anu Sherwan ge darbaran hadir womun anu Sherwan enay bidaluye tiwa manikfanu mi kurban uluwa suwaje nukurabanis kurin eswaje bis dannawa eya jawab den kajek fanan ingilabani soye Abdul Masih dannawafiye maras kajang manikfanu ge izik mativiri kurbanate nikameti alayaki tiyabawatu ilmu riyakimen noneve mi alayan igeni rasgefanu komme suwaje kurevima eswaje ka jawab dannawate ekamaku tiya vidalu izatu ilma warabbodu miheku miala danname emiheki mialage mafuruge bodu bebeke emihage namaki satihay ena hunnani shamkarage jabiyatuge rasgefanu amurfu kurabafiya ena gata gos tiya suwaj flakai ege jawabagin awma tayarugin hurime rasgefanu vidaluye tibai molgotike wara ruhi wadagin hunnevime Makajange aman kamaku datur kofa annan dahre den Abdul Masih sham kariya datur kofiye eru satrihoge umurun tinsate ka ahar veje bay riwag machan haisate ka ahar minayki evis gunawante nei bojuga noni katten hatikandike bojuge nahikandu wara maduefa nahikandu tirim bawataku monen hunna mihike abadamme onnani komme stakan elligenne ettanun anitaka gendani danakalla ufudagenne ezmanuga kahinu kaman emme boduwege mani minayai shakdev kiye mihikaye minayaki mihege effaliye mi demi hunnabure kahinu kam bodu demihaku ezmanaku duniyaku tibikamate noye demfe Abdul Masih datur kofa gos satiho kariya fevir satiho wani newa holiyan ali maran hadir wefe Abdul Masih salam gowa jawaben nudine dem mihar emmenge dumati gahe mashhur egenwa asammu am yasma'u ghidrif al-yaman milen hadagin harwadun kiyafiye milemge aduhama iwumun satiho khulakon hejwidafa lo hulwadafa mimermun bastan atura kiyam farafiye ayke tibai Abdul Masih harukod dubari wis jamajigge macca sawarugin tiba durwen nabi satiho gatate baja satiho miyati kabuluge tumfe matige tiba durwen nabi sasanu anhak rasgifanu fanuvi me rasgifanu tiba fanuvi ajifangandu nivi koilu iri mu bazanu hofen dekinne ena dekilebi gadafa ottaki goyagin arabi astaki dijjat koru kadattu kok etange rattawga fetri uletiye Abdul Masih farisiin ajifangandu nivi savate kiye koruge fenhindi kandigi veriya faaluwe kiyewunta ginave mihen gumakum farisiinaka babilen nonnane satiyo maduwe onnaka samkare nonnane ayke farisiinge tenen rasas kajunnai rani kambajun evettunu kuribortawge adda raskan kurbanate annahuri komme kamaki ham mihin daadiyawak annahuri kantake den hama evagutugame satrehu furana ifrane difawa ifada der hatikandu dukafa demi hurmuga alama datur kofiye Abdul Masih mikan kama ajabamun enage oruge burikati macce sawarwegen lentakin hada kiyamu faris kariya datur kuran fara afiye mina midwoki lembage kuri kolaki shammir fa innaka madil azmi shimmiru wala yaghurranka tafriqun wa taghyiru wal khairu wash sharru maqrunan fi qarnin fal khairu muttaba'un wash sharru mahdhuru midbatuga ekligin wa maanai kadege hibbarai fambar tunu gemba firenaku wiya abadwes kurambi kame kulawma dama fugala atukuri arwa kurimatiwegin hunnate duniye kantatta tagayyarwam diumai ekweri gemba kantatta wakiwakawam diumai min kamaka kudawe sihumen hellimen nubattare heokantakai nubakanta komme zamaniga komme qaruniga me onnani ekuleife heokantaki tabawambi adi tabaw wevene kantake nubakantaki birwer wevene birwer wambi kantake miye demfe Abdul Masih Kisra anu Sherwan darbaran as mikhabarta dinmun Kisra ge bolun kore ekeki mihun ekeki wahata dakka unuwe anu Sherwan vidaluye aharmengi tirein Saudi raskan kurewma fo jehen anna kamaka ahorin kurambi kon tadbiren heyeve mi demeduga kita kantan hingafane heyeve ahorenni mihinda jihur kamig ge khadim kime madama ge barwes onnani ehm farati ge
tiyakan taki arabinge faratun annan ule kamikam ga fenna tiwe kamik kurani viyaves kurambi emihuna kommes heo kamike ahuringe amil Nu'man munzira hijaz karage mihu kibain war khurajuge magun kitamme kure etifuke banamos maafujji kama fatilli fonwate dannai Sayyamai sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan dunia faal kuribumai Umar gifan ge khalifa kama midimeduga saud raskan kurobafiye emme fahan hunnevi Kisra yazdu kardu raskaman isvi Umar gifan ge khalifa kam ge fakol gaye er farisiin ge raskam ge dakhiliyatuga fitna fasad ginave raskam ge takhtan arwa bejum ginave miurenge aniyata raitun amecchen nohon ginave je Demfe maras kelange kan hingawa kanun ge matin aniyaviringe atugawa berikan niyaviringe amecche furada bafiye Sayyamai sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan ge ma bigin wa ashab bekalune bekalun ge verikan er hunnevi Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mikali gifane Sayyamai sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan hadis kurebiye wudittu timan kali gifan rakkawi fi wilayati Kisra al-Adil anu Sharwan adul veri Kisra anu Sharwan ge verikam ge Sayyamai sallallahu alaihi itu kali gifan rakkawi ta haibani abidu Abdul Muttalib gifan Qurayshun hage boduna Jafati deba mi dibodage darkalunge namflaki Muhammad e bidalwe faal kurebiye emihun denne uwe tiyeki kaligfanu kaafa kalunge nantawe tirege namme visnune mifada aanametiya debi kiye betoye ekaligfanu bidalwiye ei midari kalunna urutakai bintabuga hamdi dibun ginawman edigenne eba mihun denne wiye kaligfanuge edu maras kelange fuddawana tebe komme kastiya be kalunaki hamdu gahuli bedinne faida danne Sayyamai sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan dunia faal kurebi wahaka langene hinduga adab ta'zim qiyamat tedumi riveti wegen wa molkamike mi tedum ga Sayyamai sallallahu alaihi itu nabi kale gifan maakun hite kamattake mi ummatu ilmu erin kure ebe be kalunai iqtida we fada danna be kalun ekanta kurebuwe halabige enage siratuga bunu wiye bay danna be kalun iwa kurebiye subuki imam ga alihuga kale gifan ge zamanuge gina danna be kalun tibbagen deke ondiya wahakege tirega etanun ekaku Sayyamai sallallahu alaihi itu kale gifan ge madhayai meduga sabsarige كيوبا فابالين كيافية الامكي قليل لمدح المصطفى الخط بذهب على ورق من خط عسر من كتب وأن تنهض الأشراف عند سماعه قياما صفوفا أو دثيا على الركب من لباتك إكليبكم معني ما بيجم نبيك يغفان مدح إما ريبتك اليوه ميهك اليوم ريهيك متيك رن أكرن ديونسواني إيا ديمبي قدر ندي مدوجي كم غير adi ma mihun eg adoha hinduga safsafa qiyamat tedwe nota kakumacha tirwe tibbaswani hitam viwara nohite kamge fay milemge adwaswafa subuki imam fummagin tedwe odagin fiye e majlisga tibi emmen fummagin tedwe je e majlisga warabbodu muni awas filmai wajudu hinge hama ifadeimme mawdudattaka majlis hedwai ekama mistakun ebumai eibes rivit wegemwa kame me nawawi imam ge sheikh الإمام العلامة أبو شامة غفانو بدالوه أهرمينجي بزمانوغا ألون أفدون ريوتي كانتوغي ترين كم أهرك سلاماي صلى الله عليه إتو رسول الله غفانو دنيا بداغي دوها دماغوك مي هدوه مولودوغي كانت تبه فهي إيغا صدقاء دينما يوكانت كلوما وهابركما زينتركم فعال كلوما ميكانكم فقيرون مچ بوه إحسان تركما غاتماغي ميهونا كربه يوكانتكا مي هريهاك مكايكو إكان كرا ميهاغي هيتوغا Sayyamai sallallahu alaihi nabi kale gifan macce loyben hurma ekale gifana maakon hitume wa akama fenuma adi aadam taka rahmatikam ga maras kalange fonubi ekalange rasula eduga faal kuri ikam macce shukur kulawma mi huriha kame ekuligem ve al allamatu sakhawi ekale gifan bidalwiye ham karwarun maulud kurebum ge kanta ferevni Sayyamai sallallahu alaihi ituru kale gifan ge fahak viatwedi atin qarunu ge fahuge demfe islam dinu ge ahul verin duniyege kankol tawge jai bodeti ha radatuga ekantakun ulumga filanu dev ekantakun waragina barakayatan emihunga mecca warab boduko faalwe mashhur wemiya al allamat ibn al jawzi vidalwe mawlud kiwu maki ahar tereg amani kamge jai ede kantatta libmuge ufaveri kamikamga ba kamike rasas kalunkur emme furtamiyan ekanta fettevi irbalge veri al malikul muqaffar abu sa'id raskifane فهي رسكفان کی ربيع الاول مهوغا موجود گمچ گناوگم خیرات کربا بڑتی بگمبا مجیستن حدوا کم اہر کو ربيع الاول مهوگے بار دوہائی دماغ کرباگین
emani gifan ge rayitunge macca eta kamel lui kuraba hayyer wegemba mistakun du kuraba migotun kanta kure bi raskai ke fay eras gifan ge raskam ge zaman digwe kure biha hangramega nasru dibi izzettiri kamga ulubiye eras gifan awharabi hijrain asatega tirisun aharu hakage rabberuga faranjinai hangram kurba faba wadagin hunnawe eras gifan komme arakuwe mauludu ge macca 3 lakh dinaru heda kurbe ei eras gifan ge amilla amdanige dihbakula ebbakamga bunwe al-allamatul hafiz ibn hajar mauludu ge kanta silamay sallallahu alaihi ituru kale gifan ge sunnatu ge tinen sabitu gemba kamikamga fatwa debiye mi fatwa ge aslaki bukhariyi muslim ga riwawi gemba mi hadithe ei silamay sallallahu alaihi ituru kale gifan madina e badagin iru etanga tibi yahudinge mihun ashura du rode hifati dikodagin ekma meduga sawal kurebiye emihun dennebiye miduhaki marus kelange fir'aun gharaq kuraba musa gifan silamay kurebi duhe mihem begen shukurakat timawrin kurakamike ituru kale gifan hadis kurebiye ti ba mihun abre aharmen musa gifan kame hituma awlakam bodu gembe miye ad silamay sallallahu alaihi ituru kale gifan rakkawi rega ekamge ufajuge tirega abu lahab alaku minwan kula kamattaka komme homadu haku ena kimen azab li kurbe wahaka hadis ga warid wegembe wa rahimallahu alqaila wa huwa hafiz ash-sham shamsuddin muhammad ibn nasr haythu qala idha kana hadha kafiran jaa zammuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada فما الظن بالعبد الذي كان عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا ملمغا اكليغم بمعنى أبو لهب إناغ نباكما إناغ ديي نركاغا كستر إلي أبدا دميهن نني ميهو كما قرآنغا وارد وگم بما إكو إنا سلاماي صلى الله عليه إترو كليغ بانتغا كلي أفليغ سوبم أبدا كم هوم دوحكو إنا إكبين عذاب ليكوري بيكمغا واهندو سلاماي صلى الله عليه ituru kale gifanu ge sababun emihege moli umurga ufa kokkon hore ekawanta kaman hikwa haluga marwejji alakai meduga hiwani kihinakun heye nas'alullah husna al-khitam wa huwa waliyyu at-tawfiq wal itmam yaqulu al-mutarjim mihatanan al-allamatu sayyid ahmad zaini dahlan rahimahullah mikale gifanu ge siyaratu nabawiyya kiyun fatu ge furtama babun tarjama kulama qasdu kula hisab nimniye den tarjuma kurahuri devana babe ei salamay sallallahu alaihi ituru kale gifanu ge tupru iruge mu'jizatu ge bahaka nangane ge babe fahem ihatanu ahremen divehi maulud sallallahu kiyuwa kiyawa ulumga bay mihun hikon ule kamga fenna gittakai meduga yai epada kankam ge terega hinga nurangalu gittakai meduga hisabaka wahaka dakkam beenun kamga fene faqulu wa billahi tawfiq danne komme kameme ekamege zaatuga maikamai iturkam boduwi minwarakum ekame noba gotakan noba niyatakun kurwena ekantakun libene noba kama faafa boduwa hutte ei barakatai manfaa libe kamikamga waanama ekamun libe sumfa kamai gellum boduwa hutimeya fahe itur rasulullah igfanuga mecce lobeti wegin kura komme kamigame emme furtama emri balalambi kami ekamege tirega ekale igfanun genne ma shari'atuga kanhuri magmaga taba'a fardu kantataga rakkatirwe haram kantakun durwe rakkatirwe gatume miyabure ituru ekali gifanu beenun kurebi kame adi kajange ruswa kame noe mikam mi siratum be singene fahe mikankan huri magkan emri balalme neti timamenga haristakun nai mudalun ada kulam wajib begemba eta fardu kantakin kame no hita dukollagen tibe nabi kali gifanu macce lobinne kiyagin kongule efada kankamge tirega ituru ekali gifanu shari'atuga haram begemba etan etak kamen hingamu efada kanta kurevena ekam libene gelmai faafai bune kolun nudafada kamake mayras kelange wajho prattaka itu rasulullah gifana dobiga kureve he kamiki tirega hunnambi birwet kamai manmati kamge evve sife fennane gotin neti kommes bekai wada kolum qasdu dimaya faalkoge adi ekantawe tirega anhenunai firihenun evves niwelekana ja ettambe ebbeko anebbeka faridikkumai kasawada kiyumga haram kan hingamu adi efada mai kantakan hedekurata getige zakatuge fardu ada kolome neti etegeti hode nohode gotige haram halal kamai meduga visnuwe neti tibegen efada mai kanta kulomun ekanta bani rangalu heokamege namga kurwe nobakam kate mihini mauludun qasdu kurwe kamaki bawu itu rasulullah gifan duniya badage duwahai dimako
ඉස්ලාමුන් එව්වේ උපාවරි කමුගා මජ්ජි සදා එක ජිගෆානුගේ මෑකමයි උළුවි ඉතුරු ගොත්තන් හඳුමකොක් එගෙත්තකයි එග්ගෙ වානේහෙන් තිමාමින්ගේ උළුන් රඟලුකොක් තිමාමින්ගේ උළුන්ගා හුරිනම හුරි කුරකයි khadali filawan qasduko ekankan edi he duaako ekak anikakay sulhawe hinhiyoko dera mihunge macca khairakko ulume minun ehin kamen nune nawawi imamge edur al imam abu shamat mawjuda meduga bidalu gotiwes miye fahe migotun ekan hinganina ekam libene heo kamai sawabai barakatu e kolenete kaw itur rasulullah ifanu khabar takai ulubi goikol takai mu'jizatu ge bahaka ehuma tedu niyatun im mihaku ekawan himmadwa tambloga kura duai karwarun ijab kurbane duai ke rabiul awwal mo bar duho kurve kan kamai meduga yai mawjud kiwum ge kan kama meduga ei itur ke ifanu suwarge wadage dos wegin maru efawa mismihum ge mechen he kantako khairai ko ulum ge baawatun kurve kantaki kamgaves bay mihun hi kura kaje ko mehen suwarge wadage wahaka huri mawjud buri kiwbam bigin bes uleti fene min hi kogen ebbes kame kulawami ekamuge zaatuga mulin haram kamike suwarge wadage wahaka kiya mihun robba ulumi haram kamikamga ibnu hajar fatwa dibba fawiye salamai sulwalli ituru ke igfanuge macca solawai kiye ondanne fa ei bay kankamga wajib bay kankamga sunneba kamike solawai kiyume bunwe bahuge emma onai ki ituru ke igfanuge namfrugen timamina rahmet dibuma dua kulawme bihini ekaje ifana labba komme rahmataki ummatuge emmenge macce labba rahmatike ummatuge komme mihuge macce labba komme rahmataki ekaje ifanuge macce labba rahmatimme faisal riwayatima amilya sirrun nuwata faaluga kiyebiyas nuwata bayaku emmem begen kiyebiyas nuwata bayaka khairate koggen kiyebiyas min komme gotaki sawabai dharma debane itur gottake ikam dibene barakatai fohene faafatakai dibene rahmataki engi karho ruegenba mashhur kamke ikam balata daf'u kurebuma hitamata fillewuma eduntan hasil wuma mi sabit wegenba kankame diinuga kan eligenba haram kamago tilega nota haram kamen edigen kiyum haram wa hutte salama sallallahu alaihi iturake gfanuge namfulu ifa sallallahu nukiwa hurumi bodfafta uterimba kamikamga ibnu hajar zawajire kiyun fatuga bidarwe اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله عدد حسنه وجماله وكماله وعلى كل من آمن به واتبعه على منواله ألفها ديوان باب في ذكر شيء من الخوارق التي ظهرت في زمن رضوعه صلى الله عليه وسلم مي سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفان تبلو كيرفد هبا علوبي دوسورغا فاروي معجزات ويترين باي كنتو باك نانغ بابه سلاماي صلى الله عليه وسلم إترو كجي غفانا فرتمي كيرفدو إرو بي كجي غفانو ماكمدون آمنتو غفانه أي حجوس فلو واندنه إفاوغا كيرفدو إرو بي أسلم منهاي ثوابتي كيونو بيكمدكي مي بيكمدكي سلاماي صلى الله عليه وسلم إترو كجي غفانا دنيا فارو كره بيره إكمغ أفاور كمغ خبرايغن أبو لهب غاتا دياما إينا منوان كل إيناغي عليكي فاهمي كونا نبي كمغ زمان ديكي إسلام بي كما مدوغيا نوتا نون كما مدوغا دن بيكدون مدوغا خلافين هوتي ماتورا صحيح باكي اسلام بي كمه دين افوغا سلاماي صلى الله عليه وسلم اترو كلي غفانا كيرفدو اروي سعود وانها حليم تغفانه فاي زمان عربين عادي كي اميهم مولو ميهك كجكو ليبيجيا اكجكو افدن قبيله نون اهندرو قبيله كو انهنكو هوداگين اكجك اميهكو لبا كيردينمه اي كجاگي صحت رنگلوه هوشيارو دو فسيهكن ليبيك كميكن اميهنا تجربه كلوم غفراتون انفاوي سلاماي صلى الله عليه وسلم اترو رسول الله غفان ركاويتا ಮಾಕ ಗಿನ ದೋಸ್ತಕ್ಕೆ ನೋನಿ ಸೌದುವಂ ಹಾಗೆ ಅಂಗಂ ಬೇಕ ಕಿರ್ದೇನೆ ಕುದಿನ್ ಹೋದ ಮಕ್ಕಾಯಂ ಅತುಜೆ ಮಿಮಿಯುಂಗೆ ತೆರೆಗಾ ಎವಂ ಹಾಗೆ ಹಲೀಮತೆ ಕಿಯುನು ಬೇಕಮದೆ ಕುಸ್ ದುರುಯೆ ಫೈಮಿ ಹಲೀಮತ್ ಗೆಫಾನು ಮಿವಾಹಕ ಮಿಫದಾನ್ ದಿವಾ ಕುರಬತೆ ಏಕಮನಾ ಬಿದಾಳುವಿಯೆ ಅಹರ್ವೆ ಮಕ್ಕಾಯಂ ಅರ ಅಹುರಿನ್ನಂ ಅದಿ ಕುಜ್ಜಕು ಹೋದಾನ್ ನೋಳೆವಿಗೆನ್ ಒಳೆನಿಕೊ ಅಹುರಿಂಗೆ ಏಕವೇಕುಗಾ ಆಕೊಮ್ಮೆ ಅಂಗನಕು ಕಿರ್ದೇನೆ ಕುಜ್ಜಕು ಹೋದಾಫಿಯೆ ಏಯಿ ಮಕ್ಕಾಗಾ ತಿಬಿ ರಂಗಳು ಮುಸ್ಸದಿ ಬಾಯ ಮಿಹುಂಗೆ ದರಿನೆವೆ ಅಹುರಿಂಗೆ ಎಕುಗಾ ಕೊಮ್ಮೆ ಅಂಹೆನಕುಮೆ ಇತುರು ಕಜೆ ಗಿಫಾನು ಖಬರು ಅಹಾಫಾ ಇಕಜೆ ಗಿಫಾನಕಿ ಯತೀಮ ಬೇಫ್ಲವು ಕಮ್ಗಾ ವಾತೀವೆ ಎಚ್ಚೆತ್ ಲಿಬೇನೆಯದೆ ತಂಕೊಳೆ ಮದ್ವಾನೆ ಹಿತಾಗಿನ್ ಇಕಜೆ ಗಿಫಾನು ನಗಾಕನ್ ನೋದೆತೆ ಮಿಹಿಂ ಮಿಕಂ ಬೆಫಾ ಬನಿಕೊ ಅಹುರಿನ್ನಾಯಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ಗಿಫಾನಾಯಿ ಬದಲ್ ವೆಜ್ಜೆ ಇಕಜೆ ಗಿಫಾನು ಅಹುರಿನ್ ಕುರಿನ್ ಎಸ್ಸಿಬಿಯೆ ಕಮ್ಜೇಗಿ ಯಕಿ ಕೊಂ ಮಿ ಹಕೀಮ ಹಯ್ಯೆ ಕೊಂ ಕಬೀಲಾಯಿಗೆ ಮಿ ಹಕೀಮ ಹಯ್ಯೆ ಅಹುರಿನ್ ದೆನೀಮೆ ಸೌದು ಅಂಹಾಯಿಗೆ ಅಂಹೆನಕೀಮೆ ವಿದಾಳುಯೆ ತಿಯೈ ಕಿರ್ದೇನೆ ಕುದಿನ್ ಹೋದಂ ಆಯ್ ಮಿಹುಂತಾಯೆ ಕಮ್ಜೇಕೆ ನಮಕಿ ಕುಬಾ ಹಯ್ಯೆ ಅಹುರಿನ್ ದೆನೀಮೆ ಅಬೂ ಝುಯೈಬ್ಗೆ ದಿ ಹಲೀಮತೆ
දෙංග කලේ ගෆානු හිනුපුල් වඩවාෆා විදාලු බියේ රංගලේ උහාවිරිකන් හොට්ටේ සාදායි හිල්මායි මේ දෙකන්තකි අබදු ඉස්සෙතිරිකම අදි කොම්මේ zamanik ගාමේ මෑ බිගින් වා කන්තකේ ඒ හලීමායි තිමන් කලේ ගෆානුගේ ගඬවරු ගාවා තිමන් මෙන්ගේ යතීම් කුජ්ජක වවතේ කමනා එකුජ්ජක කිර්දිනුමුගේ සවබම් බරකා ලිබිකතුන් කියෙන් හෙය අහුරෙන් දෙන්නේ මේ අල්ගුළුවේ ගේගේ මිහුන් කුරෙන් අහලාෆා අන්නාන්දි කලේ ගෆානු එහෙම මියකු නොහොද්දවා හුන්නේ උන් එදෙමේ දෙන් අහුරෙන් එම්බරි ගොස් අහුරෙන්ගේ පිමිහායයි මෙවාක දෙකීම එමිහා වරන් උෆාවින් කබූල් වෙජ්ජේ දෙන් අහුරෙන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානු හොදාන් ආයිරු එකලේ ගෆානු අහුරෙන්ගේ ඉන්තිසාරිගා හුන්නේ විය අහුරෙන් දෙන්නේ මේ අවහන් ඉදිරි කලුන් දක්වාම් බිය දෙන් එකලේ ගෆානු අහුරෙන් නැගෙන් ආම්නතු ගෆානු ගඬවර බෙදවඩාගෙන් ඉදිරි කලුන් දක්වා පිය ඒර එකලේ ගෆානු ඔන්නේවි හුදු කෙහෙරි ෆේරාන් කොලි ගාකොල මතින් ලෙබිගෙන එකලේ ගෆානුගේ ගාකොලගේ දරුගාවණි නෝකුලාගේ ෆර්ෆේරාමිකේ එකලේ ගෆානු උඩුසිය මතින් අවහාර පුරුගා ඔන්නේවිය කෑරිවේ ලීමා දුවා මීර වහුන් හීවණි බණ්ෆුරි අරාදානේ හෙන්නේ ඉදිරි කලුන්ගේ රිවෙතිකම ෆුරිහම කවන්ටක හේෆුළු අරවාලාම් බස් නොකෙරි බල හට්ටාගෙන් හුට්ටා ආම්නතු ගෆානු වඩාගෙන් විදාලු වියේ සෞදු වංහාගේ උක්තාය තනෝස් කම උෆාවිරිකන් හුට්ටේ මියොන් නබී තිමන් කවනාගේ යතීම බේෆ්ලකේ තිමන් කවනා ආදාස්වේ ඉන්න විතනා මිදල් කලුන්ගේ බෆා කලුන් අවහාර එජ්ජේ දෙම් මිහාරු බල්ලවණි කාෆා කලුනේ තිබා මීහුම් බීරට්ටිහිම් බීමා යතීම් කුදින්නා මෙදුගා නිකන් zahid වානේ එයි එකුදින්ගේ ෆරාතුන් ලිබේනේ තකිති මදවේදානේ කමතේ අහරින් දෙනීමේ නෝනිකේ ඒ සාහිබු කවනායේ තිබේ කව කමදුන්ගේ බරකාතුගේ තිරේගා වෙජ්ජ මීහක මදවානි කොන් එච්චිතෝයේ මිහෙන් දෙන්නේ ඉතනා ඉදල් කලුන් ලෝෆුළු හුළුවාදබා හිනිවරණ කරබෑෆිය අහරෙන් බී ලෝබින් ඉදල් කලුන් උරුවඩවා දෙබ්ම ෆුළු දෙමෙදුගා බස්තිෆා ඉතිලි ජීමේ හැම එවගුතුමේ අහරෙන්ගේ දෙෆරාත කිරුවේදි බාරුවකින් ෆෑබාම් ෆරාෆිය එහෙන්න අහරෙන් නකී හිසාබුගේ ගිනේකෝ කිරු හොන්න මීහකී මේ විස්නෝනේ අහරෙන්ගේ ඔන්න කුජ්ජාවෙස් එප්පාරුන් බන්බොඩුවේ අජා කිඳේ හේ නොයේ අහුරින් එදරි කලුන් හම උරු වෙඩුවමුන් අහුරින්ගේ හරිකඬු ගදපදවේ තනිග්ගා රිහුමෙන් හොරිනම ඒ රිහුම බිස් විලා කාටි පසේ වෙජ්ජේ දෙම්ෆයි ආම්නතු ගෆානුගේ අමරුෆුලන් අහුරින්ගේ කණයි ෆරාතුන් කිරුපදු එරුවමුන් ෆිසායි රංගලන් හිප්පවා ෆියේ දෙම් වයි ෆරාතන් අම්රාජමුන් මනාවේ වඩාගින් ෆියේ නිකන්තවි එදරි කලුන්ගේ ආදෆලේ කම්ගේ හත්තාවෙස් හිප්පවණි කණයි ෆරාතුන්නේ අහුරින්ගේ කුජ්ජා දීවණි වයි ෆරාතුන්නේ මිහාර තායේ මියගෙනි ඒර්වෙස් අලහුරි මාරස් කලාගේ ඒ දරි කලුන් නබනි අදුල් වෙරිකන් ඉල්හාම් කරබාෆේ